Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ираны ракетӕтӕ сӕмбӕлдысты Иракы уӕвӕг Америкӕ ӕмӕ Израилы объектыл, экспертты хъуыды ӕндыгъд уавӕры фӕдыл. Балӕвар сын кодтой ӕцӕг бӕрӕгбон. Цхинвалы районы администрацийы артисттӕ фӕуазӕг сты пансионат «Забота»-мӕ. Бӕрӕг цӕуы сӕ профессионалон ӕмвӕзад. Ног министрад конкурсы бындурыл исы кусджыты. Уавӕр фендыхдӕр ӕмӕ ӕвзарын кӕны тасдзинад. Иракы уӕвӕг Америкӕ ӕмӕ Израилы объектыл Ираны ракетӕтӕ кӕй сӕмбӕлдысты, уый фӕдыл сӕ катайдзинад равдыстой дунейы ӕхсӕнад ӕмӕ политологтӕ. Ацы цауы фӕдыл нӕ исӕн къордӕн йӕ хъуыдытӕ загъта эксперт Уазӕгты Юри дӕр. Иран ракетӕтӕ ауагъта Америкӕ ӕмӕ Израилӕн иракаг цы объекттӕ ис, уыдоныл. Дзыллон информацион фӕрӕзтӕ куыд хъусын кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ ракетӕтӕ ӕрхаудысты америкаг авиабазӕ Харир ӕмӕ Иракы ӕхсӕнадӕмон аэропорт Эрбилы. Ракетӕтӕ рауагътой Исламаг революци хъахъхъӕныны ӕфсӕддон тыхтӕ. Горӕт Эрбил у Иракӕн цӕгат хайы автономон регион, Иракаг Курдистаны административон центр. Ӕмӕ кӕд штаттӕ ацы цауы фӕдыл дзырдтой хиуылхӕцгӕ, Израиль та ӕппындӕр ницы дзуры, уӕддӕр бирӕтӕ ацы хъуыддаг нымайынц тӕссагыл. Ираны банысан кодтой, зӕгъгӕ, ацы цау у Америкӕ ӕмӕ Израилы сӕрмагонд службӕтӕ цы теракт сарӕзтой ирайнаг ӕфсӕддон инӕлар Сулейманийы спырх кӕныныл афӕдзы бон кӕй сӕххӕст, уый тыххӕй маст райсын. Мы, в принципе, в очередной раз видим, что своего рода определенное, я бы сказал, табу, которое раньше лежало относительно атак на американские объекты, оно давным-давно уже снято. Сейчас американские объекты, значит, военные базы и так далее, они регулярно подвергаются ударам со стороны не только как бы КСИР, но и других формирований, которые в той или иной степени связаны с ними или находятся в союзнических отношениях. Эрбилы базӕйыл ракетӕтӕ ӕрыппарыны нысан у ацы горӕты америкӕйы консулады бӕстыхай ӕнӕхъӕнӕй ныпырх кӕнын ӕмӕ курдты ӕдасдзинады службӕйӕн базиан кӕнын. Бынӕттон хицауад фехъусын кодта, зӕгъгӕ, фӕмард цыппар адӕймаджы ӕмӕ ӕхсӕзӕй та фесты цӕфтӕ. Уыдонӕй цалдӕр ис уӕззау уавӕры. Ацы хӕстон архайдтытӕ фӕтынгдӕр кодтой ӕввахс скӕсӕны ӕндыгъддзинад ӕмӕ тӕссаг у уавӕр ноджы егъаудӕр тугкӕлдтытӕм куы расайа, уымӕй, банысан кодта президенты администрацийы информацион-аналитикон управленийы сӕргълӕууӕг, политолог Уазӕгты Юрий. В целом вся эта эскалация, она больше отвечает интересам тех властных группировок, значит, в Соединенных Штатах и в той же Британии, которые заинтересованы в сохранении либо прежнего доминирования, либо же в исключении ситуации, когда это доминирование перейдет к их оппонентам в лице там, России, Китая и других стран. Поэтому вот это перетягивание каната, вся эта усиливающаяся геополитическая конкуренция, она, конечно же, чревата возобновлением конфликтов, которые прежде как бы находились в замороженном состоянии. Ахӕм акциты фӕдыл бӕрндзинад официалонӕй йӕхимӕ райста Иран. Дыууӕ фыццӕгӕм ӕнусы хӕстытӕн ис уникалон хицӕндзинад, цӕмӕй цаутӕн дарддӕры катастрофон райрӕзт ма уа, уый тыххӕй. Ома куыдфӕнды куы уа, уӕддӕр ныфс ис, егъау паддзахадтӕн сӕ бон баныхас кӕнын кӕй суыдзӕн, уымӕй, банысан кодта Уазӕгты Юрий. Иран равдыста, цӕттӕ кӕй у комкоммӕ дзуапп дӕттынмӕ, йӕхи тыхтӕй базӕтӕм ӕхсынмӕ. Банысан кӕнын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ацы хъуыддаг уый фыццаг хатт кӕй нӕ аразы. Плитиана Гуызытаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Уӕлдӕр ахуырад, Республикӕ Хуссар Ирыстоны закъон ӕмӕ дыууӕ паддзахадон ӕвзаг зонын. Ахӕм сты сӕйраг домӕнтӕ конкурсы бындурыл куысты ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрадмӕ кусынмӕ чи хъавы бацӕуын, уыдонмӕ. Абон стӕй цыппар адӕймагӕн тесты хуызы бӕрӕг цыд сӕ профессионалон ӕмвӕзад. Гаглойты Олег куыд банысан кодта, афтӕмӕй ног министрад ӕххӕст кӕндзӕн ахсджиаг хӕстӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у профессионалон кусджытӕй командӕ саразын. Куысты ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрады уагъд ӕрцыд кадрон фӕсауӕрц саразыны фӕдыл конкурсы финал. Развӕлгъау кӕй равзӕрстой, уыцы 83 кандидаты лӕвӕрдтой тестытӕ. 4 сахатӕй фылдӕры рӕстӕджы алыхуызон куысты бынӕттӕм кандидаттӕ фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдтой фысгӕйӕ. Конкурсы йӕ хъус лӕмбынӕгӕй алцӕмӕ дӕр дардта министр Гаглойты Олег йӕхӕдӕг. 86 человек, которые прошли на второй этап, пришли 83 человека. Они все написали тесты. Сейчас конкурсная комиссия проверит уже результаты тестов. Мы отбираем в кадровый резерв, поэтому теоретически все 83 человека могут пойти в кадровый резерв. И, соответственно, часть из них придет в Минтруд на работу буквально сразу, а некоторые уже позже, в зависимости от потребности. Конкурсы хайад райсыны фадат уыд республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ 80 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕй алкӕмӕн дӕр. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр ӕм хъуамӕ уа уӕлдӕр ахуырад, зона дыууӕ паддзахадон ӕвзаг дӕр ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны закъон. Кандидаттӕн сӕ фылдӕр сты, ӕрӕджы ахуыр чи фӕцис, ахӕм ӕвзонг гоймӕгтӕ. Все направления, начиная от юристов, экономистов, кончая уже людей, у которых нет каких-то требований конкретных к специальности. Собеседованием уже разговаривать уже о конкретных должностях. Сӕрибар куысты бынӕттӕм кандидаттӕй ма алкӕй дӕр хицӕнӕй хъӕуы ӕмныхас рацӕуын. Ног министрады хӕс кӕндзӕн ахсджиаг хӕстӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у профессионалтӕй командӕ саразын, банысан кодта Гаглойты Олег. Учитывая, что ведомство новое и широкий спектр направлений, начиная от социальной защиты, заканчивая нормированием труда и трудовых отношений, поэтому у нас сейчас вот как раз в рамках собеседования в дальнейшем уже планируем общаться с людьми, как они себя видят в качестве, по каким направлениям они готовы работать в министерстве и, соответственно, какие у них знания по этим направлениям. Куыст ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрады арӕзт ӕрцыд ацӕугӕ аз президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ. Йӕ архайды сӕйраг нысан у социалон ифтонгады ӕмӕ куысты фарстытӕ скъуыддзаг кӕнын, ӕнӕхъахъхъӕд цӕрджыты категоритӕ, сахъатджынты ӕмӕ лигъдонты фарстытӕ скъуыддзаг кӕнын. Бязырты Стелла, Медойты Ренат, Къудуты Лали, информацион рауагъд «Абон». 5 февралӕй 9 февралмӕ Хуссар Ирыстон хайад райсдзӕн Мӕскуыйы ӕрвылазон ӕхсӕнадӕмон равдыст «Продэкспо 2004-ы». Егъау ӕхсӕнадӕмон равдыст чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады минӕвӕрттӕн фадат дӕтты сӕ рауадзгӕ продукци равдисынӕн, базарады ног ӕмвӕзадмӕ рахизынӕн ӕмӕ хъуыддагон бадзырдтӕ саразынӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕварад Таймураз Гогинов сиды республикӕйы ӕппӕт амалиуӕггӕнджытӕм, цӕмӕй равдисой активондзинад ӕмӕ сӕ рауадзгӕ продукци равӕрой егъау аудиторийы раз. Минӕварад та сын бакӕндзӕн ӕмбӕлон ӕххуыс. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Бахастой сын лӕвӕрттӕ, равдыстой сын чысыл концерт. Цхинвалы районы администрацийы артисттӕ та радон хатт бахъӕлдзӕг кодтой пансионат «Забота»-йы ацӕргӕ адӕмы зӕрдӕтӕ. Ирон адӕм кӕддӕриддӕр кад кодтой хистӕртӕн, ӕмӕ махӕй алкӕй хӕс дӕр у нӕ удты хъармдзинадӕй ӕвӕгӕсӕг адӕмы барӕвдауын. Пансионаты цӕрджытӕ дӕр ӕхсызгонӕй сӕмбӕлынц уазджытыл ӕмӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кӕнынц нӕ исӕн къордӕй. Пансионат «Забота» ӕвӕгӕсӕг адӕм кӕддӕриддӕр райзӕрдӕйӕ сӕмбӕлынц уазджытыл. Абон сӕ фӕуазӕг сты Цхинвалы районы администрацийы артисттӕ. Уыдон ацӕргӕ адӕммӕ равдыстой сӕ аудгӕ ахаст. Барӕвдыдтой сӕ адджинӕгтӕй ӕмӕ сын равдыстой чысыл концерт. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ пансионаты цӕрджытӕн иууыл стырдӕр лӕвар кӕй уыд, кӕй сӕ ӕрхъуыды кодтой ӕмӕ сын артисттӕ сӕ зӕрдӕты хъармдзинад кӕй бахӕлар кодтой, кӕй сын ракодтой ногазон арфӕтӕ. Пансионаты цӕрджытӕ цин кодтой уазджытыл, ӕхсызгонӕй бакастысты номыртӕм, артисттимӕ иумӕ зарыдысты, ӕгӕрыстӕмӕй ма дзы симгӕ дӕр ракодтой. Ӕрвылаз дӕр Ног азы бӕрӕгбонмӕ Цхинвалы администрацийы зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ кафджытӕ фӕуазӕг вӕййынц пансионат «Забота»-мӕ. Афтӕмӕй иунӕг ӕвӕгӕсӕг зӕрӕдтӕ банкъарынц, рох кӕй не сты ӕхсӕнадӕй. Афтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайын, цыма мӕнӕ хурмӕ сын мӕйтӕ ӕрбакӕсын байдау, тынг цин кӕнын байдайын. Мӕ сын мах саразӕм адджын фынг, азарӕм сын, акафын сӕ кӕнын байдайӕм, семӕ абадын байдайӕм, аныхас кӕнын байдайӕм. Мӕ тынг, тынг дзӕбӕх сын вӕййын байдайа, райгонд вӕййын байдайын, цыма сыл мӕнӕ афтӕ нӕгӕй райгуырын, афтӕ вӕййын байдайа. Концерт бацӕттӕ кӕнынмӕ Цхинвалы районы артисттӕ ӕрӕвнӕлдтой зӕрдӕбынӕй ӕмӕ равдыстой алыхуызон цымыдисон номыртӕ. Сӕ хӕстӕ равдыстой, кӕй аудынц ӕмӕ аргъ кӕнынц хистӕр фӕлтӕрӕн. Уыдон дӕр радысты ӕмӕ арфӕтӕ кодтой уазджытӕн. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ацы хъуыддаг ӕндӕртӕн дӕр кӕй у бафӕзминаг. Культурӕйы кусджытӕ алыхатт дӕр сӕ хъус здӕхтӕнц, алаз дӕр нӕм ӕрбасӕнч, нӕ зӕронд адӕмы зӕрдӕтӕ алыхатт дӕр бахъӕлдзӕг кӕнынц, фӕхудынц, фӕзарынц семӕ, стъол сын сывӕрынц, фӕхъӕлдзынц, алцыдӕр дзӕбӕх. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ, алаз дӕр нӕ хорз ӕрхъуыды кӕнынц, стыр бузныг сын. Пансионаты цӕрджытӕн ӕхсызгон уыд, кӕй сӕ бабӕрӕг кодтой ӕмӕ сӕ сӕ зӕрдӕтӕ кӕй бахъӕлдзӕг кодтой. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ сӕм арӕх кӕй ӕрбацӕуынц скъолаты ахуырдзаутӕ ӕмӕ студенттӕ, алы ахӕм фембӕлд дӕр ацалдӕрмӕ вӕййы бӕрӕгбоны хуызӕн. Стӕй ирон адӕммӕ кӕддӕриддӕр уӕлдай кад кодтой хистӕртӕн ӕмӕ мах алкӕмӕн дӕр йӕ хӕс у, цӕмӕй хъармдзинадӕй цух чи у, ахӕм адӕмтӕм фӕкӕсӕм ӕмӕ сын фӕхъӕлдзӕгдӕр кӕнӕм сӕ ӕрвылбонон цард. Чертхъоты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, бацӕттӕ кодтой цымыдисон концертон программӕ, дзырдтой кӕрӕдзийӕн арфӕйы ныхӕстӕ. Фӕлӕ сӕйраг ногазон арфӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн загъта Митын Дада. Зары хъӕуы культурӕйы хӕдзары уагъд ӕрцыд ногазон изӕрмӕ, бӕрӕгбонмӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Цхинвалы районы Зары хъӕуы культурӕйы хӕдзар Ног азмӕ бацӕттӕ кодта бӕрӕгбонон изӕр. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, Ног азы алы адӕймаг дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы хорздзинӕдтӕм. Фӕлӕ нӕ сӕйрагдӕр бӕллиц у, цӕмӕй уӕм ӕнӕниз, ӕнӕмаст ӕмӕ цӕрӕм сабыр арвы бын. Зары хъӕуон администрацийы сӕргълӕууӕг Тыджыты Эльбрус арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн, загъта сын иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Бузныг зӕгъӕм, чидӕриддӕр косӕрттӕ кодта Темиты чызгӕн ма уыдтон сӕ куыд сӕттӕ кодтой. Мӕнӕ нӕм гыццыл сывӕллӕттӕ тынг джӕсӕ сӕттӕ кодтой. Фидӕмӕ ӕвӕццӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ зынггурӕтмӕ чи сӕуды дӕр ӕртымбыл кӕнӕм. Хуыцау балӕвар кӕнӕд алкӕмӕн дӕр, уӕ сабитӕ дзӕбӕх цы уой, рӕсугъд арвы бын цы хъомыл кӕной, нӕ дунейыл сабырдзинад цы уа. Не ппӕты дӕр Ног азы хорзӕх уӕд! Ӕвӕццӕгӕн нӕ алы кары адӕймаг дӕр йӕхирдыгон бӕллын байдайы Ног азы рцыдмӕ. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн аз нӕхи фӕцӕттӕ кӕнын байдайӕм, зӕгъгӕ, ног хорздзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ. Ӕмӕ афтӕ дӕр вӕййы. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы, ацы диссаджы Ног азмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ, алкӕмӕн дӕр, кӕстӕрӕй хистӕры онг, йӕ зӕрдӕйы сӕвзӕрдис хъуыдытӕ, бӕллицтӕ. Ӕмӕ махӕн, чи зоны, уыцы тых нӕй, ӕмӕ уыдон сӕххӕст кӕнӕм. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын байдайӕм, О Стыр Хуыцау, ды нӕ радтай, ӕмӕ нын нӕ бӕллицтӕ, нӕ хъуыдытӕ ӕххӕстгӕнӕг фӕу. Ахуырдзаутӕн фыццаджыдӕр арфӕйы ныхӕстӕ загъта Ног азы сӕйраг персонаж Митын Дада. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Митын Дадайы зӕрдӕ сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр барухс кодтой се мдзӕвгӕты аив кастӕй, алыхуызон ирон инструменттыл цӕгъдынӕй, сӕххӕст ма кодтой зарджытӕ дӕр. Уӕ хӕдзарӕй хъуысӕд сывӕллӕтты хъӕр, сӕ худынӕй риссӕд ӕрмӕстдӕр уӕ сӕр. Нӕ кадджын Хуыцауы уӕ низтӕ тӕрӕд, цъӕх арвӕй уӕм худгӕ зӕрин хур кӕсӕд. Бӕрӕгбонон изӕр рауад цымыдисон, хорз зӕрдӕйы равгимӕ адӕм кӕрӕдзийӕн кодтой арфӕйы ныхӕстӕ, зӕгъгӕ, уадз ӕмӕ алы адӕймаг дӕр уӕт ӕнӕниз ӕмӕ амондджын. Потаты Алена, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕсӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 0 градус. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.